dokano jakepjoaming matchudu cha·chiako ringdilgen nang·ko. Bajaro A·chik dokano jakepjoaming matchudu cha·chiako ringdilgen nang·ko. Ia somoio anga na·simangni sing·anina kan·dike aganatna gita namnikenga. Saobarang Christmas-ni gitko tariengahama ine mingna sing·atenga, saobarangara ia bilsiode Christmas-ni gitko tarijawama ine mingna sing·atgiparang donga. Indiba ia bilsio anga Christmas-ni gitko minggittam tarigiminrang donga. Uniko anga mingsakode jekon anga na·simangna da·o mesokatengachim. Aro mingsagipara an·chingni Sir Dr. Tarsusni lyrics ong·a. Ukoba angna bia on·ataha, ua gitkoba anga seng·gnangan recording ka·aniko daken. Indiba da·o jekon anga na·simangna mesokatengachim, ian Jajong Naonan Koros Ka·gen inggipa ong·a. Ia gitkode chinga da·o matchotaha, shooting gimikan matchotaha, aro ia gitko November-ni 9 tariko chinga upload ka·na gita chanchienga. Uni gimin na·simang namnikgenchim ong·ode sengsona gita man·gen angni gitalgipa Christmas-ni gitrangko. Uni gimin da·o chinga November-ni 9 tariko upload ka·gen. Uanona na·simang namnikpaode sengsopabo aro da·o kan·dike chinga je biapon shooting ka·achim, uarangko kan·dike anga na·simangna mesokatna kusi ong·a. Okrike angade salgipin ong·ode. Bajaro A·chik dokano jakepjoaming matchudu cha·chiako ringdilgen.